Herra fráleitur gat gert sig ósýnilega. Hann þurfti ekki annað en hugsa sér að hann yrði ósýnilegur og þá varð hann ósýnilegur. Alveg fráleitt. Og herra fráleitur gat flogið. Hann þurfti ekki annað en blaka handleggjunum og þar með var hann kominn á flug. Alveg fráleitt. Bjó í húsi sem var alveg fráleitt í útliti. Hafið þið nokkuð tíma séð hús á svona fráleittum stað? Við vitað ekki. Dag nokkur þegar herra fráleittur var á göngu út í skógi mætti hann stráki sem heitir Vilhjálmur. Vilhjálmur var á leiðin í skólan. Komdu sæll, sagði herra fráleitur. Sæll, sagði Vilhjálmur. Ég heiti Vilhjálmur. Ég kallað fráleitur. Það þó fráleitt, sagði Vilhjálmur. Síður svo, sagði herra fráleitur og brosti. Geturðu gert fráleitar hluti, spurði Vilhjálmur. Ég hef ekki reykst á neitt sem ég get ekki gert. Vilhjálmur hugsaði sig. Geturðu klifrað upp í þetta tré? Spurði hann og benti á stærsta tréð í skóginum. Ég get gert betur en það, svaraði herra fráleitur. Ég get gengið upp eftir þessu tré. Og það gerði hann. Vilhjálmur hugsaði sig aftur. Geturðu staðið á annari hendi, spurði hann. Ég get gert betur en það, svaraði herra fráleitur. Ég get staðið á hvorugri hendi. Og það gerði. Þetta er alveg fráleitt, sagði Vilhjálmur. Það segirðu þó satt, sagði herra fráleittur. En nú mundi Vilhjálmur eftir því hann var á leiðin í skólan. Þú ættir að koma með mér, sagði hann. Ég hef aldrei komið í skóla fyrr. Þá nú mál til komið, svaraði Vilhjálmur. Komdu nú. Vilhjálmur og herra fráleitur settust inn í skólastofu hjá hinum krökkunum en aftast. Kennarinn kom inn en tók ekkert eftir því að það var kominn gestur í bekkinn þennan morgun. Góðan daginn, krakkar, sagði hann. Ég er með þungt reiknistæmi handa ykkur í dag. Það tekur ykkur bróðurpartinn á morgninum að leysa það. Og svo skrifaði hann dæmið upp á töfluna. Þetta var vissulega erfiðasta dæmi sem Vilhjálmur hafði nokkur tíma á ævi sinni séð. Þar úði og grúði af samlagningu, frádrætti, margföldun, deilingu og öðru sem Vilhjálmur hafði ekkert gaman af. Kennarinn hafði á rétt að standa. Það mundi bróður parturinn af morgninum fari að leysa þetta, ef ekki bara síðdegi líka. Herra fráleitur hvíslaði í eyra Vilhjálmi. Vilhjálmur réttu pöndina. Hvað var það, Vilhjálmur? Spurði kennarinn. Er eitthvað í dæminu sem þú skilur ekki? Kennari, sagði Vilhjálmur. Er svarið 23? Kennarinn varð alveg gjörsamlega öldungi stein hissa. Hvernig gastu leist dæmi svona fljótt? Spurði hann. Þetta er öldungis fráleitt. Ekkert er fráleitt. Heyrðist í herra fráleitum aftast í bekknum og hann stóð upp. Nú detta mér allar dauðar lísur höfði, hrópaði kennarinn. Herra fráleitur var síðan allan daginn í skólanum. Hann sýndi kennaranum hvernig hann gat lesið bók sem stóð á haus. Þetta er gjörsamlega fráleitt, sögðu krakkarnir sem horfði á. Dagsatt, sagði herra fráleitur. Næst spurði Vilhjálmur hvort herra fráleit hann langaði ekki að leika í knattspyrnukeppni skólans. Jó, ég er nú hrættur það, en ég hef aldrei fyrir leik í knattspyrnu. Og vitiði hvað hann gerði? Hann sparkaði boltanum svo hátt í loftu að hann var þakinn snjó þegar hann kom niður aftur. Alveg fráleitt. Svo var komin tími til að fara heim. Herra fráleittur kvaddi alla í skólanum og síðast kvaddi hann Vilhjálm.
Vertu sæll, herra fráleitur, sagði Vilhjálmur. Hittum síðar, sagði herra fráleitur og bara hvarf. Vilhjálmur neri augun og hélt svo heim. Pabbi og mamma Vilhjálms biðan þar. Sæll Vilhjálmur, sögðu þau. Var gaman í skólanum í dag? Já, sagði. Ég hitti náunga sem getur hvað sem í heiminum. Heyrðu nú, Vilhjálmur, sögðu þau bæði hlæjandi. Þú ert alveg fráleitur. Vilhjálmur brosti og fór inn.